Bonjour à tous, mioyo yenu bonso. Lelu tutungunuka ne Tshiluba tshia lukasa. Aujourd'hui, nous continuons avec les Tshiluba Express. Comme d'habitude, je vais vous montrer quelques objets que j'ai. Bu mu tshibidilu ndi nuleja bintu bindi nabi. Tubanga ne ne tshilamba, tshilamba, le tissu, tshilamba, le fil, buanda, buanda bua kutela nabu tshilamba, le fil, le ciseau, lushola lua kukosa nalu bilamba, lua kukosa nalu bintu, lushola, le ciseau, le ciseau, lushola, le pe, le petit ciseau, kashola, kashola, kakesa, kashola. L'aiguille, kashingi, kashingi kakutela naku bilamba, kashingi. L'épingle, bidi bu kashingi kadi ne kantu ku ndekelu eku. Les épingles, l'épingle kaundu. Voilà. Les stylos, mutshi wa mukanda. Les stylos, mutshi wa mukanda. La feuille, dibeji. Dibeji ya kufundila, la feuille, une feuille, dibeji. Une brosse à dents, brosse wa meno. Peut-être vous trouvez ni lukodi, mais elu brosse wa meno. Une brosse à dents. Brosse wa meno. Bwanga bwa meno. Bwanga bwa meno. Butu litwela pa brosse bwa kusukula meno. Bwanga bwa meno. Et maintenant, nous revenons à notre, au ver-, nous revenons au verbe. Tudi tubanga muni miaku ya kuteka pamwanda. Mwabo tubashibila mushangu mushale. Lelo tudi tubanga ni verbe savoir. Dimanya. Je sais. Ndimumanya. Tu sais udimumanya. Il sait udimumanya. Nous savons tudi bamanya. Vous savez nous dit bamanya. Ils savent badi bamanya. On va répéter. Tudi tuambulula. Je sais. Ndi mumanya. Tu sais udi mumanya. Il sait udi mumanya. Nous savons tudi bamanya. Vous savez nous dit bamanya. Ils savent badi bamanya. Alors, on va conjuguer le verbe vouloir. Moi, quoi, dis soit. Vouloir, dis soit. Je veux, dis moussois. Tu veux, ou dis moussois. Il veut, ou dit moussois. Nous voulons, tout dit bassois. Vous voulez, nous dit bassois. Ils veulent, badi bassois. Nous allons répéter tout le temps. Je veux, dit moussois. Tu veux, ou dit moussois. Il veut, Udi musua. Nous voulons, tudi basua. Vous voulez, nudi basua. Ils veulent, badi basua. Verbe acheter, muaku wa disumba, kusumba. J'achète, ndi nsumba. Tu achètes, udi usumba. Il achète, udi usumba. Nous achetons, tudi tusumba. Vous achetez, nudi nusumba. Ils achètent, badi basumba. On va répéter. Tudi tuambulula. Verbe acheter, muaku wa kusumba. J'achète, ndi nsumba. Tu achètes, udi usumba. Il achète, udi usumba. Nous achetons, tudi tusumba. Vous achetez, nudi nusumba. Ils achètent, badi basumba. Nanku lelu tudi tushikidila apa. Tushikidila apa bua kumanya mushindu wa kubala lutulu bua kuya ne tshiluba etshi lukasa. Nanku ndi ngela tuasakidila bua bana betu bonso badi bangela nshinga, badi ne ngenyi ya kumpesha, badi anu mua kumpesha, ne ndi nuela tuasakidila wa bungi wenu Mamu Ndayi.